إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дела, Далла ца беза латтехь бохамаш бераш. Латтехь бохамаш бераш безаш вац сийлахь волу АллахӀ Дела. إن الله لا يحب المفسدين. Сийлахь долу Къуръан чохь боху, баккъала а, бохамаш бераш безаш вац ша боху. Шун оьгӀаздо ю царна, ша реза вац царна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وحذر من الإفساد في الأرض, латтехь бохамаш барах вайна кхерам а белла сийлахь волчу АллахӀ Дала. ولا تفسدوا في الأرض, латтехь бохамаш беш ма лелалаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. وذكر أن الإفساد في الأرض من أخلاق المنافقين. Кху латта букъа тӀехь бохамаш беш лелар, нахана юкъахь бохамаш бар, нахана юкъахь питанаш дар, нахана юкъахь ирча хӀумаш даржош, нах шайн динах, шайн ийманах бохабар, боьхалла яржар иза ша дерриге а мунафикъаш нехан, мунафикъинаши гӀиллакх хилар билгал а дина вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Нехан хьакъ ма эшаде, нахана зуламаш ма де, нахана бохамаш ма бе, латтехь бохамаш беш ма лела, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдоккху латтехь бохамаш бар, латтехь боьхалла яржар иза яхӀудаший, насараший а гӀиллакх хилар. Керстанийн гӀиллакх ду иза, жуьгтийн гӀиллакх ду иза. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض, цаьрга аьллачи, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, цаьрга кхеча цхьамма хьехам беш цаьрга аьллачи, латтехь бохамаш ма бахьара аша, латтехь боьхалла ма яржае аьлла цаьрга аьллачи, цара олу хьуна: إنما نحن مصلحون, тхо-м дац бохамаш беш. Тхо-м дика болх беш ма ду, нахана маслахьате белхаш беш ма ду тхо-м, нахана дика болх беш ма ду тхо-м, олу цара. Амма шаьш а бохамаш беш бу. Латта букъа тӀехь цхьа а бохам ма бац хьуна, цхьа а питана ма дац хьуна, цу тӀехьа а жуьгтий а, уьш царна тӀаьхьахӀиттинарш болуш бен. Сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдоккху, латтехь бохамаш беш, боьхалла яржош, латтехь зуламаш деш хила болуш болчарна лазон долуш долу Ӏазап хилар, къематде тӀедалале хьалха, къематдийнахь хӀетте а жоьжахатин чохь Ӏазап хир ду царна, амма Дала сихо еш дуьнен чохь Ӏазап хир ду царна. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله, баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шеца, шен элчанца тӀом беш берш муьлш балахь а, ويسعون في الأرض فسادا, латтехь бохамаш беш, лелаш берш муьлш балахь а, зуламаш деш, латтехь бохамаш беш, фитнаш деш, латта букъа тӀехь нахана юккъехь боьхалла яржош, ирчо яржош, лелаш хила болуш болнаш, церан бекхам бу хьуна, أن يقتلوا, уьш байар бу хьуна церан бекхам. Уьш хӀаллакбар бу хьуна церан бекхам. أو يصلبوا, АллахӀ Делан къамел ду шуна, я ирх оьхкина хӀаллакбар ду хьуна церан бекхам. أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف, бӀаьснехьа церан куьйгаш, когаш дахар ду хьуна церан бекхам. أو ينفوا من الأرض, я шайна юккъераш лаьхкина махках арабахар бу хьуна церан бекхам, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ذلك لهم خزي في الدنيا. И бекхам бу хьуна царна сийсазаллин. Уьш сийсаз нах болу дела, сийсаз хӀумаш уьш йолу дела, и сийсазаллин бекхам ма бу хьуна царна. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. И дуьнен чохь долуш долу Ӏазап дара, дуьнен чохь болуш болу бекхам бара иза. Амма шен гергахь доккха хила долуш долу Ӏазап хир ду царна боху веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала зуламаш деш хила болуш болчу нахана, бохамаш беш хила болуш болчу нахана, нахана юкъахь боьхалла яржош хила болуш болчу нахана, нехан хьакъ эшош хила болуш болчу нахана, нахана тӀехь куралла шина хила болуш болу нах, ша берриш шеца юкъабогӀуш бу сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ӏалаш дойла вай, ша реза волуш массо а вочу белхалла. Бакъдолуш, лаьттахь бохамаш бар, эрчо яржар, фитнаш даржадар, иза жоьжахатен чу боьдуш некъ бу иза. Жоьжахатен чу воьдуш ву и стаг, тахана дукха бу вай, боьхалла яржош нах дукха бу вай. Ирчо яржош нах дукха бу вай. Бусалба нехан ийманаш талхош, бусалба нах шайн ламазан Ӏибадат дан, шайн Далла Ӏибадат дарх нах, царна дуьне хазадеш, дуьненан шахӀваташ хазадеш, боьхалла хазаеш, и боьхалла дӀагойтуш, и боьхалла хазаеш, нах шайн Далла Ӏибадат дарх бух бетташ, хӀокху лаьтта букъа тӀехь бохамаш беш, питанаш деш, зуламаш деш нах мел дукха бу вай. Царна дӀахаа деза, шаьш жоьжахатен чу долуш дуй, шаьш дакъаза девллаш дуй хаа деза царна. Сийсазалла ю цаьргахь ерг. АллахӀ Делан неӀалт ду царна тӀехь, АллахӀ Дела оьгӀаз ду царна тӀехь. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. Нахана юкъахь цхьа нах хуьлу хьуна боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша дерг чӀогӀа мерза къамел долуш хуьлу иза, къамелаш даккхий ду цуьнан. Хьоьга гуттар а даккхий къамелаш до цо. ويشهد الله على ما في قلبه, АллахӀ Дела тешнабийта бо цо шен даг чохь дош долчуьнца. Ша дуьйцург бакъ ма ду бохуш, ша хьо дукха ма веза, я шена дин дукха ма деза, я ша цӀена ма ву, ша бакъонна тӀехь ма ву бохуш, хьуна юьхь-дуьхьал и хаза къамелаш до цо, Дела тешнабийта ша. وهو ألد الخصام. Ткъа и ша ма бакъонна уггар воккха мостагӀа ву иза. Нийса бош болчу некъана уггар воккха мостагӀа ву иза. Бохамаш бешчарах ву иза. وإذا تولى, хьоьга и къамелаш а дина, хьоьга Дела тешнабийта, даккхий къамелаш а дина, аьлла хьоьга букъ тоьхна, хьоьга дӀа ма хеддинехь, سعى في الأرض ليفسد في الأرض. سعى في الأرض ليفسد. سعى ليفسد في الأرض. Лаьттахь бохамаш беш лела иза. Питанаш даржадо цо, зуламаш даржадо цо, хьарам белхаш даржадо цо, нахана юкъахь эрчо яржадо цо. ويهلك الحرث والنسل, цул тӀаьхьа нехан бахамаш бохабарций, нехан бахамаш хӀаллакбарций, нехан белхаш галбахарций, церан массо а агӀо галбоккхуш, нахана зуламаш деш лела иза. والله لا يحب الفساد. И бохамаш, и ирчо езаш вац шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу балхана ша реза вац шуна. وإذا قيل له, амма цхьамма ала аьлла, اتق الله, хӀей, ахь бийриг нийса боху ма бац, хьо зуламаш деш ма ву хьо, хьо нахана юкъахь боьхалла яржош ма ву хьо, хьо нахана юкъахь питанаш деш ма ву хьо, хьо бусалба нехан ийманаш талхош ма ву хьо, хьо бусалба нах Далла тӀе боьдуш хила болчу ма некъа бух бетташ ма ву хьо аьлла, царна цхьамма хьехам бичи, أخذته العزة بالإثم, куралла лоцу иза. Къа до цо тӀаккха. Шена бина хила болуш болу хьехам хьаэца кийча вац иза, хӀунда аьлча дакъаза ваьлла иза, сийсаз ву иза, бакъо езаш вац иза дуьххьара дуьйна а, я хьоьгара хаза лаьаш вац иза, я ахь мел чӀогӀа бакъо хьаийци, я хьоьга бакъо хьоьгара хьаэца дагахь вац иза. فحسبه جهنم. Витлашний, ахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цуьнан кхачо йинарг жоьжахати ю шуна. Ша жоьжахатин чохь вагор ву иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, ша бахьана долуш кху латта букъа тӀехь бохам хиларна кхоьруш, ша бахьана долуш кху латта букъа тӀехь бусалба нахана фитна хилар бахьана кхоьруш, ша бахьана долуш цхьана ирча хӀума даржарна кхоьруш, ша бахьана долуш цхьана зулам хиларна кхоьруш, массо а агӀора ларвала везаш ву, хьекъал долуш волу бусалба стаг. ХӀунда аьлча лар ца веллачул тӀаьхьа Делан оьгӀазло а, тӀаккха и жоьжахатин Ӏазап хир долу дела. Цхьана замангахь Къарун хилла. АллахӀ Дала и муха хӀаллаквина? Дала цуьнан дуьххьара и зуьйш дуккха даьхни делла. Хьалхе елла цуьнан. Нахана юкъахь лераме стаг хилла иза. Бахам бахьа меттиг а боцуш, инзаре вехаш стаг хилла иза. Амма шена Дала белла хила болуш болу эцу бахамций, Дала шена делла хила долуш долу э ниӀматана шукур ца дина цо. Муххале галваьлла иза. Тахана вайна юкъахь мел бу уьш, Дала шена жима могушалла ма еллинехь, цхьаъ кагво гӀерташ, цхьаъ тогӀа ваккха, ӀуьнкӀар ваккха гӀерташ нах мел дукха бу вайна юкъахь. Шен жимма аьтто ма хиллина, таро ма хиллина, кхиниг охьатаӀо гӀерташ, цуьнан хьайта гӀерташ мел бу вайна юкъахь тахана. Дала шена бахам ма беллинехь, зина дан воьду иза. Кхидолуш долу белхаш бо цо, кхидерг до цо, бусалба нахана новкъа хьовзамаш бо цо, зенаш до цо. Мегаш ма дац иза, АллахӀ Дела цхьаъ вина хила болуш болчу нахана. فانظروا إلى قارون. Эцу Къаруне хьовсий, цуьнан царна пайда эций вай, бусалба вежарий. АллахӀ Дала беллира цуьнан инзаре боккха бахам. АллахӀ Дала сийлалла а, дозалла а хьалхе елира цуьнан. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. Баккъалла а Къарун вара хьуна Мусан къомах вара иза. Ӏалайхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлда Мусана. Цуьнан къомах вара иза, Дала шена и дуккха а бахам беллича, и хьалхе, и сийлалла, дозалла шена деллича, Делан дозанаш хедо волавелира иза. Далла хьесавала волавелира иза. Лаьттахь бохамаш бан волавелира иза тӀаккха. وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Ша цунна дукха бахам ма беллера, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дукха даьхни деллера ша цунна. Цуьнан даьхни чохь долуш хила йолуш йолу, чоь елахь, хӀуъ елахь, чу воьдучу хенахь, цуьнан оцу неӀарх долуш долу догӀа, и масийттаг хьа а лаьцна, кӀедаьхьна дӀадаккха дезаш, оццул яккхий неӀарш йолуш, оццул яккхий хӀусамаш чохь бахамаш беллера ша цунна, боху. Ма дукха бахам белла хилла цунна АллахӀ Дала. فهذا المال والغنى, и даьхни, и бахам, и хьал, Дала шена делла хила долуш долу и хьал, оцу балхо и вигира хьуна, лаьттахь бохамаш баре вигира иза. Ӏесавелира иза, галвелира иза. Цу къоман юкъахь болуш болу цхьа къонахой, бакъонна тӀехь болуш болу цхьа Ӏеламчу наха хьехам бира цунна. Хьехаме веана хила велира иза. Хьехаме веанехьара дика хилар дара цунна, декъаза велира иза. Хьехаме ла ца догӀар бахьана долуш, Ӏелам стаг, Ӏилма долуш волу стаг, шена тӀе а веана, шен хьехам бича, хьехам хьа ца лоцуш волчунна доккха масал ду хӀокхахь, декъазалла, сийсазалла ю цунна. لا تفرح, элира оцу Ӏеламчу наха, хӀай, воккха ма вехьа. Хьера ма валахь Дала хьайна делла хила долуш хӀокху дахамца, хӀокху даьхница, хӀокху бахамца, хӀокху хьалханца хьера ма вала. Ма вала хьера. Эхь ма вала. إن الله لا يحب الفرحين. Ӏесабовларца, шайн даьхни, шайн бахамаш, шайн хьалханца курабелла хила болуш болу нах безаш вац иза сийлахь волу АллахӀ Дела. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Дала хӀара бахам ма белла хьуна. Хьайна Дала белла хила болуш болу бахам царний, хьайн ялсамане яккха, цуьнан ле гӀоле ду хьуна. Ялсамане яккха, хьайн эхарт даккха хьайна аьлла, хьехам бира цунна цхьана къонахоша. ولا تنس نصيبك من الدنيا, хӀай Къарун! ХӀай Къарун! ХӀо дуьнен чуьра ахь дахьун дерг, и ма дицний ахь, хӀо дуьнен чуьра хӀун дахьур ду? Вай хӀораммо хӀун дахьур ю дуьнен чуьра? Цхьа марчо дахьур ю. Дуьненан бахамах цхьа марчо дахьур ю, кхин цхьаьллиг цхьа а мочо дахьур йолуш яц. Бакъ ду, ахь дина хила долуш Ӏибадаташ дахьур ду, ахь летина долуш къинош дахьур ду. Амма бахам хьан марчо доцург хӀумма а хир яц вайцара. И ма дицний хьо дуьнен чуьра, хьан цхьа а ма дӀа а хьур яцара. Дала хьайн делла хила долуш долу даьхни царна эхарт лаха хьайн, АллахӀ Дела реза хилар лаха хьайн, дика белхаш бе, Далла хьалха хьастало, шукарш де бохуш хьехамаш бира, амма хьехаме ца веара иза. وأحسن كما أحسن الله إليك, элира иза Ӏеламчу наха юха. Дала хьайна уьш дика боху бина хилча, ахьа а бехьа нахана дика боху, дика белхаш бехьа кху лаьтта тӀехь, бохамаш ма бехьа. ولا تبغ الفساد في الأرض, лаьттахь бохамаш беш ма лелахь, Делан дозанаш ма хедадехьа, Далла Ӏеса ма валахь, хьера ма валахь, тӀех ма валахь, элира цуьнга. إن الله لا يحب المفسدين. Безаш ма вац АллахӀ Дела иштта берш. И дозанаш хедош хьерабевлларш безаш вац иза. Кураллица хьерабевлларш безаш вац и АллахӀ Дела. Аьлла хьехам бичи, فلم يستجب لنصيحتهم. Церан хьехамна жоп ца делира цо. Къобал ца дира цо хьехам. Куралло хьераваьккхина вара иза. Бахамо хьераваьккхина вара иза. Шен тӀехь хӀиттина болуш бӀано хьераваьккхина вара иза. Ца делира цо жоп. Муххале куралло йира цо. Дала ша хьакъ волу Дела делла шена даьхни, элира цо. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Ӏалашдойла вай балхах. АллахӀ Дала цунна бина хила болуш болу бекхам хьовсахь. فخسفنا به وبداره الأرض. Шен гӀаланаш чохь волуш, шен гӀаланаш санна лаьттах вахийтира ша иза, боху АллахӀ Дала. Лаьтта буха вахийтира ша иза. Боккха-боккха бу цуьнан беанарг тӀаккха. وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Цул хьалха боккха бӀе болуш хиллехь а, и Ӏалашвеш инзаре гонахьа бевлла нах хиллехь а, оцу лаьттах вахарх, шен гӀаланаш санна лаьттах вахарх кӀелхьарваккха стаггара ца хилира цунна, боху. ХӀаллаквира ша иза. Сийсазвира ша иза. Ша дерриге хӀун ду? Дала шена делла хила долуш долу ниӀматашна цо хастамаш ца бар бахьана долуш, цо шукур ца дар бахьана долуш дакъазаваьлла иза. Амма эцу Дала шена бина хила болуш болу дикачу балхана хастамаш бина, дика белхаш бинехьара, ялсаманин охӀланах хилла хир вара иза. Вайн боккха хьехам бу шуна, бусалба вежарий. Тахана хьоьга аьтто бац, кхана Ӏуьйранна хир бу хьоьга аьтто. Тахана хьал дац, кхана хир ду хьоьга и хьал. Хьайнгахь хӀун хир ду ма ца хаьа вай. Тахана хьоьгахь ду, кхана доцуьнгахь ду. Хуьйцуш ву АллахӀ Дела хьелаш. Хуьйцуш ву иза. وتلك الأيام نداولها بين الناس. И хьелаш хийцарца, цхьаъ айбарца, цхьаъ охьатаӀаварца, цхьаъ сийца, гӀелвар цхьаъ, вукху ницкъ баларца хьелаш хуьйцуш ву ша, шу зерхьама ма боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела хаа деза нагахь санна хьуна Дала ницкъ беллехь, я Дала хьуна хьал деллехь, и Делера дуй хиъна, цуьнан хьакъ дӀадала деза, шукур дан деза, хьеравала ца веза, Делан дозанаш кхедо ца деза, муххале а Далла хьалха хьаставелла хила веза, ца хуьлий, Къарунан хилларг ду. АллахӀ Дела волуш ма ву, даимана хир волуш ву иза. ТӀехӀоьттина ву АллахӀ Дела. Гуш ву, хезаш ву, массо а хууш ву, вай дегнаш чохь хьулдинарг тӀехь хууш ву АллахӀ Дела. ШолгӀа масал даладо вай, бусалба вежарий. ФирӀавн, цхьана замангахь хилла волуш волу ФирӀавн, ша Дела ву бехк хилла волуш волу ФирӀавн. «ما علمت لكم من إله غيري». Ша воцург кхин шу Дела шена-м ца хаьа, ша ву шу Дела баьхнарг ву иза. Шен нахана ша ву шу коьрта Дела баьхнарг ву иза. «إن فرعون علا في الأرض», АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьллара, ФирӀавна тӀехваьллера иза, галваьллера иза. Шегахь болуш болу ницкъций, шегахь долуш долу паччахьаллиций нахана инзаре баккхий бохамаш бира цо, дакъазаваьллера ша волу дела. Дакъазабевлла хилла болуш болчу наха лелош бохк бу иза. Сийсазалла ю и цаьрга еана хила йиш. ФирӀавна шен бохамаш барехьа тӀехваьллачу хенахь, лаьттахь цо бохамаш бичи, цуьнан тӀаьхье хӀун хилира хьуна аьлчи, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и хӀаллаквира хилира хьуна. АллахӀ Дала муха хӀаллаквира иза, муха сийсазвира иза аьлчи, «وجاوزنا ببني إسرائيل البحر». Муса-пайхамар шен къам хьаэцна Делан омранца царна, ткъа чахьаршкара ара а ваьлла, хӀорда тӀе тӀехь дан бедда и нахаца, нах эцна дӀавоьдуш хилла иза. Иштта дӀабоьлхий хиъа, «فأتبعهم فرعون وجنوده», ФирӀавн шен эскаршца царна тӀаьхьаваьлла-кх, хӀинца хӀаллакбийр бу вай уьш. ХӀаллакбийр бу вай уьш аьлла, арабевлира уьш. Аьлла тӀе кхин герга бахханчу хенахь, АллахӀ Дала оцу Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, и хӀорд бекъа цунна. Ма боккха бохк бу иза, ма доккха муӀжизат ду иза, ма онда ницкъ бу иза. И хӀорд бекъа а балийтина, уьш дехьа а бовлийтина, царна тӀаьхьа дӀавахана ФирӀавн тӀаккха. АллахӀ Дала вахийтина иза чу. Шен эскаршца царна цхьа а буху ца вуьсуьйтуш, берриге аьлла чу ма бевллина АллахӀ Дала, и хӀорд тӀе а бахийтина, берриге хӀаллакбина уьш. И меттехь ша хӀаллакьхуьлуш вуй, ша хӀаллакьхуьлуш вуй, ша леш хилар билгал шена ма даьллинехь, ФирӀавно аьлларг хьовсийша тӀаккха. «آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل». Оцу бану Исраилаш, оцу Муса къомо цхьаъ вина хилла волуш волчу АллахӀ Дела цхьаъ веш, оцунна ийман диллина ша бехира цо, ша лечу хенахь. Ша бусалба ву бехира цо. Делахь АллахӀ Дала боху-кх, хьо лечу хенахь бохуш ву хьо иза. Хьо лечу хенахь, хьо билггал хӀаллак ша вечу хенахь, тӀаккха боху ахь иза. Лаьтта букъа тӀехь бохамаш ма бира ахь, нахана зуламаш ма дира ахь, нехан некъаш ма хедийра ахь, нах хӀаллак ма бира ахь. АллахӀ Дала хӀаллаквира иза. Цуьнан совнах АллахӀ Дала и Дела ца хилар, цуьнгахь цхьа а ницкъ ца хилар, цуьнгахь цхьа а хьал ца хилар, и дерриге ницкъ шегарх хилар, паччахь ша хилар, сийлахь верг ша хилар, массо а кхоьллина, массо а карахь дерг ша хилар билгалдоккхуш, эццахь болуш болу нах и Дела ву бохуш галбаьхна ма бу цо нах. Цуьнан дегӀ АллахӀ Дала хӀорда тӀехула хьаладаьккхира хьуна, эцу хӀорда йисте кхоссийтира хьуна, цуьнан къоман массарна а шаьш санна цхьа чалх юй Дала дӀахаийтира хьуна. «فاليوم ننجيك ببدنك», тахана ша хьан чалх хьан гучуйоккхур ю хьан къоман. «لتكون لمن خلفك آية», бух болчарна хьо хӀумма йоций хаийта, хьо Дела воций хаийта. «وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون», баккъала дукхах болуш болу нах амма шен аяташах кхеташ бац уьш, гӀопал хилла а бу уьш, элира сийлахьчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, и Къаруне дийцар а дийци АллахӀ Дала цхьана сурат чохь. Цу тӀаьхьа ФирӀавне сурат дийцар а дийци, Къаруне сурат дийцинчул тӀаьхьа, церан хьал, цаьршиннан хьал дийцинчул тӀаьхьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху хьекъал долуш болчаьрга? Вайга хӀун боху сийлахь волчу АллахӀ Дала? «تلك الدار الآخرة». И ахират, эхарт кет. Эхарт кет боху хӀун ду? Ялсамани. Цкъа шен ниӀматаш дӀа а хедар доцуш, цкъа шен чохь цхьа а хало хир йоцуш, гӀайгӀа, бала, сингаттам хир боцуш, хьуна деззарг хир долуш, хьуна цкъа хезна, дийцина, хьал коьрте деана а доцуш, шен чохь инзаре даккхий ниӀматаш долуш, АллахӀ Дала шен кийга кхоьллина хир йолуш йолу и ялсамани ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу ялсамани охьалахь дойла вай. И ялсамани, «نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا». И ялсамани ша кхоьллина ю шуна. Аса ялсаманин чу ша бохуьйтур бу шуна боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала, лаьтта букъа тӀехь бохамаш а ца беш, нахана зуламаш а ца деш, нахана тӀехь къизаллаш а ца ялош, кӀеда-мерза чекхваьлла хила волуш волчунна, царна кхоьллина а ю ша, уьш ялсаманин чу бохуьйтур бу ша боху. Кхин тӀе и къамел, кхин тӀе чӀагӀдеш, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «والعاقبة للمتقين», ирсе йолуш йолу тӀаьхье шех дуьнен чохь кхел хила болуш болчарна ю боху. Ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье шен дозанаш лардина хила болуш болчарна ю шуна, хӀай бусалба вежарий, хӀай вай дуй те Делах кхоьручарах? Делах кхоьруша, Делан цӀена лайшех дуй те вай? Делан дозанаш лардеш дуй те вай? АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу авамирш дуьсина кхочуш дой те вай? АллахӀ Дала хьарам ду шуна аьлла, вайна билгалдаьккхина хила долуш долу, ца магийтина хила долуш долу белхаш, вай догӀмаш цунах лардеш дуй вай? Вай меттанаш цунах лардеш дуй вай? Вай хазарш лардеш дуй вай хьарам долчух? Вай бӀаьрса лардеш дуй вай хьарам долчух? ХӀораммо ша-шега хаттар де. Шен нисдан дезарг нисде, нагахь санна ша нисваьлла, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна алий, АллахӀна шукур де. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай зуламаш дарх. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай лаьтта букъа тӀехь бохамаш барх. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай боьхалла яржочара хиларх. Бакъдолуш цхьа нах бу шуна, шаьш беллачул тӀаьхьа а инзаре даккхий шайна тӀехь къинош дитина дӀаоьхур болуш. ХӀо лаьтта букъа тӀехь боьхалла яржош, ирчо яржош, нехан гӀиллакхаш талхош, нехан оьздангалла яхь юха нахагара дӀайоккхуш, боьхалла яржош цхьа нах бу, валлахӀи, декъазалла ма ю цаьргахь, нагахь санна, АллахӀ Дала цаьрга къинхетам бина, уьш шена тӀе ца берзабахь. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийманаш дойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен дозанаш дуьззина кхачам боллуш лардинчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.